Nekk bɣiɣ ad tilim am terbaɛt-nni umi qqaren akken les commandos i d-yettɛeddin di tilivizyu. Daymen ar zdat, a dda. Daymen ar zdat. Ha? Yiwen, sin, hop, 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 hop. Ay a ssiɛqa, tufiḍ-iyi-d zdiɣ tifednin-iw. Oh, leɛnaya-k, semmeḥ-iyi a Dda Qasi. Semmeḥ-iyi. Semmeḥ-iyi di leɛnaya-k. Ah, dayen, maɛlic, ulac uɣilif. Aki-d a Ḥamid. Ur yettuɣal ara umurḍus d akumanḍus. Amek i d imɣaren tura? Ah, ya Dda Qasi, ula d tarbaɛt ukud ara turarem d imɣaren, meɛna bɣiɣ ad trebḥem. Ih, nebɣa akk rrbeḥ. Ad ssmana i lḥemmam-nni n lɛali akk n Lezzayer ad d-irsen allaɣ. Nekk wellah ma tewqeɛ-iyi-d lmeɛna di ssmana lḥemmam-agi, ur ẓriɣ. Akken i d-tewqeɛ lmeɛna di Ḥmed, ur bɣiɣ ara ad yerbeḥ. Ah, diɣ mazal-iken kan akken. Anda i teqqen i tebra. Am yeɛqal d atmaten. D tidet, d atmaten. Lameɛna lemmer i ssen azal n tyemmat. Ẓer acu ara k-d-iniɣ. Ur bɣiɣ ara ad iruḥ ɣer lḥemmam s zzux, ad d-yuɣal s zzux. Siwa annect-agi ur d-nḍerru ara. Axi wagi d urar. Am akken i nezmer ad ten-nerbeḥ, i zemren ad ɣ-rebḥen. A Dda Qasi, yella wurar s ddabex s ufella n unnar, am wakken yella wurar s lmelḥ ufus seddaw ṭṭabla. Ur fhimeɣ ara d acu akka ad d-tiniḍ. Ur fhimeɣ ara. D akli aḍeggal-nneɣ ara yilin d anefray. Nniɣ-as ad nruḥ ad nqeṣṣer cwiṭ yid-s, ad ɣ-d-ifhem, wa t-nefhem. Ah, semmeḥ-iyi a Ḥamid. Nekkini xḍiɣ i tigi. D tigi umi qqaren medden tijɛal. Rrecwa d leḥram. S tidet, rrecwa akked tejɛal d leḥram. Nekkini i k-d-qqareɣ, d cwiṭ n lmelḥ ufus kan, neɣ d ccipa akken i s-qqaren, mačči d idrimen ad s-nefk. Ih, tura ma d cwiṭ n lmelḥ ufus, maɛlic. Ad ɣ-isbiɛed Rebbi kan i leḥram. Oh, Dda Qasi, aql-aɣ segmi ara d-nekker siwa lḥellal. Wa nettḥebbir i laxert-nneɣ. Fi xella hada leḥram. Ihi, ayen twalaḍ ad yettwixdem, ad nexdem. Am akka i k-d-nniɣ, ilaq ad nruḥ ad nẓer akli aḍeggal-nneɣ, eh? Ad nqeṣṣer cwiṭ yid-s, si lǧiha-nneɣ. D cwiṭ n lmelḥ ufus, si tama-s, ciṭ n tuqqna n wallen. U nekni nerbeḥ. U Dda Qasi ad tt-id-yawi di lḥemmam n wabɛaḍ les complexes-agi. Allah, Allah! Ihi, acu i twalaḍ ad s-nexdem akken ad ɣ-yesserbeḥ? Mačči d ayen isehlen. Nekk ad d-iniɣ, ulac am tammint. Ayɣer? Ẓidet u d ddwa. D tidet, tamemt d taẓidant u d ddwa. Ameɛna, aḥader kan ad qqsent tzizwa. Azzel, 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 a Ɛmimer, azzel. Di leɛnaya Rebbi, anda tenqaṣṣenteḍ aqerruy-ik? Allah ɣaleb, lliɣ di lqahwa, s lḥess n dduminu, rnu-yas lehḍra n medden ur sliɣ ara ccix mi yedden. Tawwurt teɛreq-as. Ali, mačči d Ɛmimer walaɣ tura akka yettazzal? Netta ikecmen ad d-iẓer. D argaz mazal yettweḥḥic. Amek, argaz amihin mazal yettweḥḥic? Ay, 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 ay. Kan. Wallah, tɛedda tagi. Acu n uxeṣṣar nekkni? Illa wi yufan taḍsa yeǧǧa-tt. Ruḥ, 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 d acu tettṛaǧuḍ? Ruḥ, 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 ttɛawan. Anwa wagi yefran isebbaḍen-iw? Ay zzin n ttqacer-agi-inek a ɛemmi Muḥ. Ini-yi-d ma truḥeḍ ar Lezzayer, ad k-d-fkeɣ iḍarsen ad tiwid. Oh, d acu-t wakka a ɛemmi Muḥ? Tagi d tajiṭ tagi. Amek, ukren-ak sebbaḍ-ik, neɣ amek? Aya, ǧǧa-yi ad ruḥeɣ. Berka ur tmesxir akka-nwen, anga llan isebbaḍen-iw? Ini-as, ini-as a Ǧamal, ini-as amar ad yettru. Ah, ur s-qqar ara akken a Yusef, ah? Ayen ɛni teǧǧɛeḍ d agrud, neɣ? Ziḍ a ɛemmi Muḥ, ma tebɣiḍ ad tafeḍ sebbaḍ-ik, ruḥ ar texxamt-ihin akkin tameṭṭarfut. Amek? Ayɣer? D acu ssebba? Ah, nnan-d ɛemmi Muḥ d amaggad, yettweḥḥic, ad t-njerreb ma d agla ad iruḥ neɣ xaṭi. Mačči d nekkni i ten-yewwin, d yiwen i d-iɛeddan iseggan-nni, ur k-d-neqqar ara. Ruḥ ad ten-tafeḍ deg texxamt-in deffir lǧameɛ. Ad wteɣ aqerruy ar lḥiḍ, anga llan isebbaḍen-iw? Ah, tura ma d agla tugadeḍ, ad dduɣ yid-k. Ruḥ, ruḥ, ddu yid-s a Ǧamal, ruḥ. Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa! Txedmem ṛṛay-nwen, ah? Teṛwam taḍsa? Acfut, acfut ɣef ass-agi! A ɛemmi Muḥ, acu k-yuɣen? Acu akka iḍran? Acu k-yuɣen? Acu k-yuɣen? Ay arrac, acu akka yuɣen ɛni ɛemmi Muḥ? Walaɣ-t iɛedda-d s tazzla, ur yerci ula d asebbaḍ. Ah, ruḥ qeḍɛeɣ-t, ad k-d-yini d acu i s-iḍran. Ad tqeḍɛeḍ? Argaz yeɣleb Saɛid Ɛwiṭa neɣ Nurdin Mursli, ad ruḥeɣ ad qeḍɛeɣ nekkini. Ay yerna, a s-tqasi. Ah, ya lukan ṣṣebbaḍ. D acu-t werḍas-agi i d-yeqqes? Akka, ad yili d arẓaẓ, ikcem-as ar ṣṣebbaḍ, yeqqes-it. Ruḥ, ruḥ a Ḥmimi, ruḥ. Mazal-ik deg tigi, tugiḍ ad timɣur. Melmi ara tettixreḍ i txidas? Ur k-tqurdes, melmi? A Dda Akli, a lukan ad k-d-iniɣ d acu i s-iḍran i ɛemmi Muḥ, ur tettamneḍ ara. Ah, teg Rebbi d lxir, d acu? Ffɣen-as-id wat laxert, sxelɛen-t-id ur bɣan ad t-awin. Akka i tella a Dda Akli. D aya, sxelɛen-t am acemma, dɣa yeffeɣ-it leɛqel. Yaxir am ukuri. Amek? Sxelɛen-t? Aḥlil, aḥlil! Ɣur-wet kan, yemma-s d abuɣezni, neɣ d tteryel, neɣ maḍi d tiwkilin i d as-d-yeffɣen. Ya xiniyat, ya xiniyat, ya. Aya ya ruḥ-ik. Hada lḥaqar. Amek? Nniɣ-as, awi tarwa ɣer lecyax ad t-iẓer, neɣ as-zlun aqelwac d taḍeggart. Daymi qqaren, win icedhan iniɣman, ad ihedder fell-asen. D aksum uqelwac i tcedhaḍ a tameɣbunt. Iwi, acḥal ay ur teččiḍ ara. I lumuṛ am wigi, ur ssikiden ara medden ar wučči. Ad yeḥlu kan weqcic. Ha, acu t-yuɣen ɛni? Ha, d isebbaḍen i isefren daxel nneɛc, i wakken ad ḍsen fell-as. Ɣer taggara, ḍsan fell-awen, u ad rnun ad wten tacriḥt uqelwac ɣef yiman-nsen. Ur d-qqar ara akka. Ini-d ad iqerreɛ Rebbi fell-aneɣ ayen umi ur nezmir. Ah, yemma, yemma, a ṭṭbel iqerṣan. Lɣaci ttaẓen ar zdat. Kenwi tettaẓem ar deffir. En avance, en arrière. S lxurafat-agi, ha? S iɛessasen, s iderwicen, s iṭeblucen. Ur d-qqar ara akka. Llan. Yah, yah. Mazal-iken tettamnem akk s lxurafat-agi. Ur teẓrim ara belli tqeddmem-as acrik i Rebbi, kenwi ur teẓrim ara, ha? Tettḥellilem leḥram, tettḥeṛṛimem leḥlal. Ṣaḥḥit a ccix lǧameɛ. Sfehmeɣ ma ur nefhim. Kečč dɣa tumneḍ d lmeyyet i s-d-yeffɣen i ɛemmi Ɛmer deg usenduq? Amek? Lɣaci yakk umnen s wayen i sen-d-yeḥka ɛemmi Ɛmer akked wigad ḥeḍren. Ḥaca kečč. Ih, ameɛna kečč tettwaliḍ iman-ik tussneḍ, tfehmeḍ xir lɣaci irkel. S kra n wi yellan dinna yeṛwa taḍsa. Alarmi ula d nekkini uɣaleɣ yi-d-teḍsa. Way Akli! Akli! Way Akli! A waqila wagi d gma-m i d-iruḥ. Yella wi yellan? D netta. Yusa-d ad yawi yemma. Yemmekta-tt-id ɛni? D yemma? I netta ɛni mačči d yemma-s? D arbib i t-id-wwiɣ. Tlezm-iyi tkeffart ma tetbeɛ-it. Ruḥ ad teffreḍ, i wakken ur teqqleḍ ara ad tzuxxeḍ fell-i, sɛiɣ ayetma, sɛiɣ ayetma. Yewweḍ-d ar umnar n wexxam-nwen, ha? Ur tekkiḍ ara tɣelṭ ula s ufenǧal n lqahwa. Ay Akli! Aql-iyi-n, aql-iyi-n, ad d-ternuḍ tid kečči. Aql-iyi-n, aql-iyi-n. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛeḥim. Ah. Lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Kecmet-d, kecmet-d. Yesselm Rebbi Akli. Allah ad ken-yekcef acḥal-agi, Allah ad ken-yecdha. Lɛeslama-nwen, iyyaw, iyyaw ad testeɛfum, iyyaw, lɛeslama-nwen. Yemken ahat ssaɛa ken-id-sawtin. Akka, akka. Awah, awah. Taddart-agi-nneɣ d imɣuliyen, d imedɣal, kerhen win ara d-yesnulfun. Lukan i Michael Schumacher i ma tin efk-iyi-d takeṛṛust-nni axmis, la course di taddart-agi, ad ɣ-tt-id-yefk. D acu akka i tesnulfuḍ a Yusef? I tazzla-agi n yeɣyal, ɛni drus? Muh, ṭra ini-yi-d ma yella win ixemmen taddart i yezwaren ad txemmem ar ccɣel-agi. I tura tumneḍ wi snulfan? Ḥader ad tɣelṭeḍ a Ḥmimi, ḥader. Yusef-nneɣ d lmux. Ad tidet, ziɣ Yusef d lmux, bab, bab, bab. Yettnulef-d d tazzla n yeɣyal. Ad taḍsa. Tǧeɛlem d ayen isehlen. A mačči d menwala i yesɛan tiktiwin am tigi. Yerna wellah ar ad taɣem d awal-iw. Ad as-d-nejmeɛ d iṣurdiyen, ad as-d-naɣ aɣyul-agi comme cadeau. Adɣa keččini susem. Yiwen d baba-k i yeqbilen ara tazzla-agi. D netta i tt-yugin d amezwar. Yerna ternuḍ ad theddreḍ. Awi dɣa mi k-yehwa wakka, tout de suite ad d-nini tidet. A tuddar irebḥen, a xeddmen tijmilin i yergazen i asen-yebbaḥen. Xeddmen-tt di yennayer, deg umezwaru n tefsut, xeddmen-tt i yifennanen. Ma d nekkni, a s-qqaren taddart leflan tegga, xedmen timsizzelt deg uɣyal. Aya, ruḥ ad tekkseḍ tizit. Ah, xaṭi beleh. Ur teqqar ara ruḥ ad tekkseḍ tizit. Ini-as, ruḥ ad tekkseḍ d iɣyal. A Yusef, ẓriɣ, ad ḍebbreɣ fell-ak. Ruḥ ad d-tawiḍ kra n 10 neɣ 12 n wuɣyal d imecṭaḥ, ṛebbi-ten, asmi ara imɣuren ad txedmeḍ yid-sen tazzla i k-yehwan u s les vitesses. D aqlaqal, d aɣarim, d arabaḥ, akken i k-yehwa ad txedmeḍ a Yusef la course n wuɣyal. Eṣ, eṣ, eṣ. Tesɛam lḥeqq. Ihi atan tejmaɛ liman. Ma rniɣ dqiqa dagi yid-wen, neɣ qedceɣ di tmeɣra-agi, tḥessam belli nekk mačči d argaz. Ay medden, sami ara truḥem? Aql-i uɣaleɣ-d a Dda Muḥend, meɛna ḥṣu belli amek qudreɣ kan, ha? Mebla lemzeyya. Lɛeslama a ɛemmi Saɛd, lɛeslama a Dda Muḥ. Lɛeslama ala. Ay kečči. Qqim, ha? Nesɛa lehḍra yid-wen, ha? Ay Ṛebbi d lxir. In-asen, in-asen. In-asen. Nekk ad susmeɣ. Ugadeɣ ad d-gurɛeɣ. Acu ad d-iniɣ, d kunwi i yessnen lxir-nneɣ, meɛna lukan d lebɣi, yelha nniḍam. A leɛǧaba, tessufɣem-aɣ-d di ttufiq n taddart ur neẓri. Amek a leɛǧaba-k a Ṛebbi, ad txedmem tameɣra i taddart, ad tekken akk yemɣaren, nekkni am wakken ur ɣ-d-tewwi ara akk, ur neddaɛ di teqsiḍt. Ayɣer d iberraniyen? Tessufɣem-aɣ i ttufiq n taddart ur neẓri. D tidet, nekkni i d-iheggan tameɣra-agi. Ma d timlilit n ddabex uḍar, nefka-tt i Ḥmed akked Ḥamid-nwen. D nutni i d-ifernen wid ara yuraren. Neɣ nnan-awen ɛni Muḥ akked Saɛid ur zmiren ara ad uraren, ur ssinen ara ad uraren ddabex uḍar? Wi d-ikkren yid-sen? Siwa sin i imechuren deg lleɛb ubalun. Isem-nsen akken a Sidi Ṛebbi, isem-nsen akken. Isem-nsen keččini. Anda ẓriɣ nekk kečč? Ila kra ma tigeḍ kečč lḥaǧa. Daymen ulac, daymen ulac. Mmektaɣ-ten-id. Yiwen isem-is Puli, wayeḍ Merduna. D amlaɛbi meqqren. A mačči Puli akked Merduna a Dda Muḥ. Amezwaru, qqaren-as Puli, ma d wayeḍ qqaren-as Maradona. Ya nekk d aqbayli, ad t-id-iniɣ s teqbaylit qbala kan. Mačči alamma sɛewjeɣ aqemmuc-iw ara t-id-iniɣ, hata. Nekk mačči d aṛumi, ḥader ad tɣelṭem, ha. Ur ɣ-sseɛraqet ara, init-aɣ-id. Ayɣer ad tekken akk yemɣaren n taddart, nekkni xaṭi? Ur tebɣim ara ad nruḥ ɣer lḥemmam, neɣ amek? Cfu-ken-id, ddkara yugi-tt Rebbi. Ad nettiki ass-nni, neɣ ma ulac ad xedmeɣ kra. Wa Dda Muḥ, wa Dda Saɛid, tameɣra-agi s tidet d nekkni i tt-id-iheggan. I meɛna urar-agi n ddabex uḍar mačči d nekkini. Nefka ṛṛay i Dda Ḥmed akked Dda Ḥamid, d nutni i iḍebbren ad d-awin imyuraren. Yah, iṣab d nutni i ɣ-issufɣen, ha? Ya dawen Rebbi! Meɛna, tura ad ten-naweḍ, bih, bih ad ten-naweḍ. Imi akka, ɛawden yis-neɣ a Saɛid. Akker, akker, ɛawden yis-neɣ, d ayen ara ɣ-isellken, akker.